Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Dimans le 2 Zen. Nou demar parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Kongre Parti United Seychelles i aksepte e aprouv nominasyon Dokter Patrick Herminie konman kandida prezidansyel US pour eleksyon 2025. Lasosyasyon bann pti lotel e letablisman SHIA in fer en konferans lapres pandan lekel zot in partaz bann diferan loportinite sa lasosyasyon i annan ki kapab ed propriyeter pti lotel okip zot biznes. Legliz Redeemed Christian i fer son dezyenm konferans anyel pour zonm. Touzour dan nouvel, bann fermye in ganny entrodwir avek bann diferan laspe nouvo lalwa lagrikiltir ki pou ranplas sa enn date 1966. Serten paran ki osi travayer Airtel i ganny sansibilize lo aktivite ki zot kapab fer avek bann pti zanfan kot lakour. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. 37yenm Kongre Parti United Seychelles in aksepte e aprouv nominasyon Dokter Patrick Herminie konman kandida prezidansyel pour prosen eleksyon 2025. Kongre in osi aprouv rezolisyon pour plis linite dan parti e osi rekonnet travay ki per fondater sa parti, France Albert René, in fer. Kongre ti fer an de parti. Bomaten bann manm ti zwenn dan en sesyon prive kot Prezidan parti, Dokter Herminie, ti diriz sa sesyon ansanm avek manm komite egzekitif e set reprezantan sorti dan bann distrik. Sa kongre ti osi koensid avek 60yenm laniverser zibile dyaman parti SPUP, SPPF, Parti Lepep e US. Dezyenm parti kongre ti fer 2 er apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal, kot dirizan parti United Seychelles, Dokter Herminie, ti ganny prezante avek bann siporter e lapres konman prosen kandida prezidansyel sa parti. Dan en konferans lapres apre kongre, dirizan parti United Seychelles in dir ki son bi se pour travay pour en meyer Sesel e prosperite tou Seselwa, san kit deryer bann prensip ki met zonm o sant devlopman son parti. Ozordi fer egzakteman 60 an depi ler parti in ganny fonde, e mwan, personnelman, mon ti war li en pe senbolik ki i ti apropriye pour anons kandidatir ozordi menm. Apre pour nou met lafen enn fwa pour tou ek sa milyon spekilasyon lo lekel ki pou vin prezidan, lekel pou vin kandida, lekel isi laba. So, la prezan i kler, sa prosesis in konplet pour kandida prezidansyel. E parey zot konnen, kongre in aprouv mon nominasyon. E pour bann manm parlman, pou annan en kongre ekstraordiner, kot sa pou ganny fer lannen prosen. E ansanm, nou pou anons running mate. Si ozordi nou dan lopozisyon, se ki nou rekonnet akoz nou'n divize a de lokazyon. Kreasyon Lalyans, apre dan dernyen eleksyon osi, nou pa ti ini, ti annan de kan, plizoumwen, e se sa ki'n fer nou perdi eleksyon. Nou, nou konvenki ki avek linite, ki ozordi dayer nou parti tre ini, tou bann diferan group, bann diferan kan, nou'n retourn ansanm. E si ou mazinen, dan bann lannen 98, 2003, nou ti pe ganny eleksyon avek 55, 56%, menm 61%. So, si nou tou nou ini, en keksoz i kler ki nou annan the numbers pour nou ganny eleksyon lannen prosen. Se pour sa rezon nou ensiste lo linite. Ou anvi vin prezidan pei, lekel sa prezidan ki zot pou ekspekte? Ki ou dir ou pou mont State House 2025, ki sa prezidan ki ou pe vin fer, kwa ki ou pe vin anmennen nouvo ki bann lezot petet pa pe anmennen? Mon en manm parti SPUP ale pour en kantite, mon pa en manm SPUP. Ofet, mon zis en manm US, zanmen mon menm en manm Lepep tou. Be mon en siporter akoz lafason ki mon grandi, e mon annan serten prensip ki mon krwar ladan. Mon pa dan politik zis koumsa, mon dan politik akoz mon politisyen par konviksyon. I annan bann prensip de baz ki mon krwar senserman ladan, parey mon koz lo la, lazistis sosyal, ki zonm i o sant tou bann devlopman, dinyite pour nou bann dimoun, loportinite pour nou bann zenn, irespektiv kot ou sorti, ki ou ras, ki ou larelizyon, ou kapab vin sa ki ou anvi dan Sesel. E nou pou retourn lo sa size an plis detay dan nou bilten demen. Pour kapab annan plis vizibilite e lefikasite pour okip en pti lotel e letablisman, Lasosyasyon Pti Lotel e Letablisman, SHIA, in kolabore avek bann partner pour anmenn plis loportinite pour sa lasosyasyon. Ti annan plis lenformasyon lo sa bann kolaborasyon pandan en konferans lapres ki manm komite SHIA e zot partner ti fer boner sa semenn. Sa i en video ki en lazans ki fer piblisite, lakonpannyen Rocket Seychelles, in fer pour Lasosyasyon Pti Lotel e Letablisman, SHIA, pour zot kapab promouvwar zot servis e pour osi asire ki bann pti lotel dan Sesel pe ganny bann portre ki lo en o nivo pour met lo zot platform. Lakonpannyen Rocket in deza travay avek plizyer lotel 5 zetwal e osi lorganizasyon dan sekter tourizm. Direkter sa lakonpannyen, Roxanne Bennett, i dir ki pandan sa bann lannen ki zot in travay, zot in remarke lenportans vizibilite atraver bann zimaz. Gives us great pleasure to partner with SHIA to offer exclusive rates to the small hotels and establishments for photography and for videography. It's going to be a limited time offer, but it's something that we're very pleased to do to ensure that the small hotels in Seychelles are getting world-class photography, but at a fraction of the cost through SHIA. People purchase through their eyes, through the photos, through the videos. If you've had an experience going overseas and you're looking for accommodation for yourself, you know, you browse on booking.com, Airbnb, all the various platforms. So it's something that's so obvious, but I think sometimes we tend to forget how important visuals are, not only for our own individual small establishments, but also how they position us within the region, you know, with our competitors and our neighbors in Maldives, Mauritius, Seychelles. We really do need to stand out, and along with the backbone and all the other, you know, parties that come together, we also need a pretty face in terms of the pictures and making sure that they're done well. SHIA in osi kolabor avek Heysaey Holidays, en platform online kot dimoun kapab bookte zot vwayaz pour fer li pli fasil pour bann propriyeter pti lotel e letablisman ofer servis pour zot kliyan, parey loto lwe, ekskirsyon, bann vizit e leksperyans kiltirel. The unique thing that distinguishes Heysaey to other online booking platforms is that we want the small accommodation establishments of the Seychelles to actually use it as a tool to provide to their visitors, to their guests, when they come to the Seychelles, both pre and post arrival. So by pre-arrival, I mean that the host will provide their guest with a URL that they can give to them on booking.com, Airbnb, and post-arrival through this QR code stand that will be present in every single accommodation that is partnered with Heysaey. They don't need to worry now about all these dozens of questions that a guest will ask them. They can simply direct them to Heysaey Holidays and we'll be able to take it from there. Now, the accommodations that are partnered with Heysaey will be 25 keys or less and strictly membered with SHIA. The third benefit, which I think is the most important, is discounts applied to visitors that are staying at partnered Heysaey accommodations. So that will be completely exclusive. So anyone will be able to go online onto the booking platform and book a car rental, an excursion, a tour. However, there will be exclusive discounts given to visitors of the islands who are staying with partnered accommodations. Pandan zot meeting zeneral, parmi bann konsern ki SHIA in leve ti lo bann kou pour administre en biznes. Fondater e chairman SHIA, Peter Sinon, i dir pour zot kapab ed bann propriyeter pti lotel ki manm sa lasosyasyon redwir kou zot bann tranzaksyon, pou annan en progranm pour donn zot en rediksyon dan bann pri. The discount program for its members is because our members, all our members get an ID card. With this card, Coastal Hardwares on Providence. Over there, they've got everything from paints, grass cutting machines, et cetera, et cetera. And our members, with their cards, get a discount. We have this arrangement, for example, with Penlac as well. and with Woodworks Unlimited. Those are hardware stores. We get visits by Ministry of Tourism, and it comes from all the departments, the Department of Health, Department of... There is a push for us to increase and maintain the standard. And at the cost of the things, it is getting difficult, or it was difficult, but we are trying to get these discounts, incentives for us to be able to meet the requirements and improve, because it is to our benefit that we can improve our standards. Msye Sinon in osi dir zot pou byento fer zot eleksyon pour elekte zot komite egzekitif. Zot pou kontinyen ek zot progranm mobilizasyon pour fer lezot propriyeter bann pti letablisman zwenn sa lasosyasyon pour zot kapab benefisye. Redeemed Christian Church of God in fer son dezyenm konferans anyel pour zonm alokazyon Fet Dye. Sa legliz i dir ki sa i avek bi elev bann zonm dan kominote, salye sa ki pe fer byen e ankouraz bann ki ankor pe seye. Avek bokou sante parey labitid, en group zonm sorti dan legliz Redeemed Christian Church i konmans sa lazournen konferans pour bann zonm. Tousala avek bi pour rann glwar Bondye, an fezan sir ki bann zonm ki'n tonbe i releve e sa ki pe debout i debout pli for. Ti en lazournen sarze avek sante, lapriyer e kozri osi. Premye kozri in Dokter Laurent Norris ki'n adres sa topik A Priest and His Health. La sa term priest i vedir zonm ki latet son lakour. I've chosen a few health topics which men struggle with. Some of the topics I've chosen are those which cause what we call morbidity and mortality. So things which affect men's health, which can lead to death, or things which cause the quality of a man's life to reduce. Amen. So 1 Corinthians chapter 6, verse 19 and 20 says, "Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your bodies." Amen. I believe in the power of God. Amen. But I also believe that we've been given knowledge, and we need knowledge to be able to take care of our physical bodies. This knowledge should not increase fear, but it should give us the ability to change. Pour swiv, sete Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, avek sa size A Priest and the Law. Let every person be subject to governing authorities, for there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. Therefore, whoever resists the authorities resists what God has appointed, and those who resist will incur judgment. For rulers are not a terror to good conduct, but to bad. Would you have no fear of the one who is in authority? Then do what is good, and you receive his approval. For he is God's servant for good. But if you do wrong, be afraid, for he does not hear the sword in vain. For he is the servant of God, an avenger who carries out God's wrath on the wrongdoer. Therefore, one must be in subjection, not only to avoid God's wrath, but also for the sake of conscience. For because of this, you also have to pay taxes. For the authorities are ministers of God, attending to this very thing. Pay to all what is owed to them. Pour fini, Paster Terence Payet, li ti koz lo being a priest. There are a lot of male species on earth, but there are few men on earth. The characteristics or what qualifies a male species to become a man is not the capacity to procreate. It's not the capacity to make money. It's not the capacity for all of these things. But when we define men from the perspective of the creator of men, a real man is defined according to Acts chapter 13, verse 22. Acts chapter 13, verse 22, the Bible says that, "And when he had removed King Saul, he raised up unto them David to be their king, to whom also he gave testimony. He said, 'I have found David, the son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will.'" Paster Payet ki antet denominasyon Redeemed Christian Church of God isi Sesel, i dir ki i enportan ki bann zonm pa ganny kit deryer e ki zot retrouv sa bon semen avek led. Lobzektif sa progranm se trwa faz. Ou kapab dir trwa faz. Premyerman, pour fer zonm vin ansanm. Fellowship. Ki ler zonm i vin ansanm, nou kapab konn kanmarad en pe ki ou pa ti konnen avan. Akoz sa legliz Redeem, i annan diferan brans. E i annan Praslin, La Digue, e nou pa konn kanmarad. Me letan ou vin ansanm koumsa, ou kapab fellowship, konn kanmarad. Dezyenm rezon, se ki pour donn zonm en loportinite pour zot aprann serten keksoz, ganny konesans for empowerment. E trwazyenm rezon akoz en tel progranm koumsa, se vi ki en progranm spirityel osi, i annan sa laspe spirityel, pandan letan ki nou pou priye pour bann zonm, i annan zonm ki blese. Konnen zonm i gard andan, me i annan zonm ki annan douler, i annan zonm ki pe soufer, i annan zonm ki vreman pe martirize dan silans, e personn pa konnen sa. Ler zonm vreman pa kapab pran son rol, for whatever reason, swa i andikape, ouswa i pa pe ganny sa lapresyasyon, i pa pe ganny valorize, lekel ki soufer? Fanmir i soufer, zanfan i soufer, e sosyete osi i soufer. Sa konferans pou aprezan vin enn anyel sak fwa Fet Dye, e legliz Redeemed Christian Church of God i swete ki plis bann zonm, sirtou bann kretyen, i partisipe alavenir. I ekspekte annan en nouvo lalwa pour lagrikiltir ki pou vin an fors sa lannen. Bann fermye partou dan pei in ganny prezante avek son konponan e ganny envite pour fer sizesyon avan ki i vin an fors. Lalwa Lagrikiltir 2024 pou ranplas sa enn avan ki date 1966, me i pou kantmenm retenir serten eleman ki ankor relevan. Bann fermye dan diferan rezyon Mahé, Praslin ek La Digue ti ganny envite pour konn son bann diferan konponan e partaz zot pwennvi. Bann sanzman dan sa lalwa i avek bi asir sekirite alimanter dan pei, sirtou la ki klima pe poz en nouvo defi pour sa sekter. Nou annan nou bann sistenm konsesyon, nou bann sistenm loans, nou bann sistenm scheme pour lagrikiltir. E sa i bezwen antre dan en kad lalwa. Akoz ler ou pou met zot an mars, ou bezwen annan son komansman, ki mannyer pou etabli li, e ki mannyer pou fini li. E nou annan agricultural lands, ou annan lease of lands, ou annan retraction of lands. E tousala i bezwen antre anba kad lalwa. Nou annan polisi pour li, ki nou pe fini travay lo la. Me selman pour donn li sa ankadreman legal, ou bezwen met li dan en kad lalwa. E sa i vin pli fasil pour bann fermye, pour farming community, apre pour Departman Lagrikiltir, setadir ou annan bann kondisyon, se ki ler en fermye pa pe prodwi, ki ou pou fer, e tousala i ganny pran kont dan en kad legal. Sa nouvo lalwa lagrikiltir i sipoze vin an fors sa lannen, apre plis ki 50 an ki lalwa lagrikiltir pa'n ganny revize. Tyermenn Lasosyasyon Fermye Praslin, André Sopha, i dir aprezan zot ava kapab annan en lalwa ki zot pou kapab travay avek e ki ava protez bann fermye. Bon kote se ki i annan bann mansyon parey marketing, parey en lot zafer i nonmen later ki nou kapab ganny proteze. Ou kapab lo later, me selman ou konnen later lagrikiltir i ganny proteze, pa pou servi demen pour fer lotel. Move kote, napa gran keksoz ki mon kapab dir, zis ki i still pa promet nou en market asire. Donk nou still, wi, nou still pe ankouraz enportasyon. Sa lalwa i pou ede met bann diferan sistenm marketing an plas pour ki fermye i kapab vann zot prodwi lokal e benefisye avek. E anba sa lalwa, ou kapab menm fer bann diskisyon avek bann lezot stakeholders ki involve avek diferan lalwa lo laspe marketing, par egzanp, trade ek lezot. Me selman letan ki pou dan sa laspe marketing, sa dimoun ki pe aste, i still reste son swa si pou anvi aste lokal oubyen enporte, non? Pour li, i pou reste son swa, selman ou kapab met bann kondisyon an plas pour ki i gid sa bann dimoun ki pe aste, pour zot aste nou bann prodwi lokal. Departman Lagrikiltir pe fer provizyon ki sak fermye i ganny en kopi sa lalwa pour ki zot kapab repas lo la e fer bann sizesyon. Le 21 Zen, zot pou revwar tou sa bann sizesyon avan ki sa lalwa i ganny finalize. Lasosyasyon Népalé Sesel in organiz en aktivite donn disan ozordi. Ti annan anviron en trantenn dimoun ki ti'n anrezistre pour fer sa don disan, me sa aktivite ti prolonze ziska apre 2 er apremidi akoz ti annan plis ki 50 dimoun ki ti vini apre. Menm si ozordi ti en zour repo pour laplipar bann Népalé, zot ti fer li konman en kontribisyon signifikatif. Sa i fer trwazyenm fwa ki sa lasosyasyon i organiz en tel aktivite. Dernyen aktivite ti fer lo Praslin, kot en trantenn doner ti partisipe. Lasosyasyon pe mazin organiz son prosen aktivite pour donasyon disan lo La Digue. Serten fitir paran, paran ek granparan ki travay kot Airtel in ganny sansibilize lo bann aktivite ki zot kapab fer avek bann pti zanfan kot lakour. Se ICD ki'n fer sa sesyon Vandredi konman parti son kanpanny pour ranforsi laprantisaz bann pti pti zanfan ki veye kot childminder oubyen daycare. Eksplik diferans ant en papay avek en zoranz, zot laform, kouler, pwa, tekstir lapo, e si ou koup zot, ou kapab konpar zot gou. Sa i selman enn parmi plizyer aktivite atraver ki bann pti pti zanfan kot lakour i kapab devlop zot abilite pour laprantisaz e lavi toulezour alavenir. Akoz sa laserbel ki la, ler i ankor ptipti la, i abzorbe parey en leponz. Mon met en leponz dan en sewo delo, ki pou fer? I abzorb sa delo. Be laserbel en pti zanfan i parey ler i pe devlope. Airtel i premye lakonpannyen ki'n reponn lenvitasyon ICD pour fer sa sesyon dan son landrwa travay. Marketing Manager kot Airtel, Jude Valmont, in dir ki sa i en bon linisyativ lo par ICD. Nou'n koensid sa avek komemor sa avek lafet zanfan. E nou'n dir, why not donn paran en kado on behalf of zot zanfan? Mon war sa i en bon keksoz e mon felisit ICD pour fer sa e mon demann zot pour kontinyen e angaz plis paran. Erna Waro, i osi travay kot Airtel, i en granparan, i dir ki ti vo lapenn asiste sa sesyon ki ICD in organize. Parey dan sa sesyon kot ti pe met kouler, ou ti pou zis krwar pour dir ou pe met zis sa bann rings according to son groser. Me dan sa legzersis, i annan plizyer. I annan ou konn kouler, i annan groser, apre ou ganny sa shape ki sa bann ring i fer sa montaz lo la. En zofisye ICD, Renel Waro, in dir ki sesyon ki ICD pe fer lo devlopman pti anfans dan bann landrwa travay i form par en pli gran kanpanny pour konsolid laprantisaz dan bann daycare e kot bann childminder. Nou fer wit sesyon dan bann rezyon ki pou anmenn bann paran pour zot konpran en pe bann aktivite ki zot pe prepar bann zanfan pour fer dan lakour, e pour zot kapab al avek, letan zot in byen prepare, pour zot, bann pre-laprantisaz, aktivite pre-laprantisaz, pour zot alavenir al avek letan pour zot al lakres. ICD in anvoy lenvitasyon pour anviron sis lezot landrwa travay, i swete ki zot larepons i pozitiv. Akote konferans SIDS 4, dan en rankont organize par COI, Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen, Minis Sylvestre Radegonde, ti fer en diskour santre lo risk lasante e klima dan bann leta zil dan was Losean Endyen. Minis Radegonde ti souliny doub menas ki sa i annan lo nou planet e lasante piblik. Son diskour ti souliny lenportans pour adopte en lapros global pour prezerv byennet imen e lekosistenm e met plis laksan lo konsep en sel lasante adopte par WHO. Sa lapros i donn en konteks inifye pour relev bann defi poze par sanzman klima e risk lasante. Minis Radegonde ti osi profit lokazyon pour fer resorti zefor ki COI in mete pour promouvwar linisyativ rezyonal dan domenn lasante anba proze SEGA One Health e linisyativ santre lo sirveyans epidemyolozi e bann alert. E touzour pandan son sesyon travay kot konferans SIDS 4, Minis Radegonde in fer bann rankont bilateral kot in rankontre Richard Verma, Depite Sekreter Deta Lanmerik pour Zesyon e Resours, kot zot in diskit lo progre ki'n realize dan domenn korperasyon ant Lanmerik e Sesel, sirtou dan sekirite maritim. Minis Radegonde in osi rankontre Mohamed Maliki bin Osman, anvoye spesyal Premye Minis e Minis pour Ledikasyon e Zafer Etranzer Sengapour. Zot in diskit lo bann zefor kolaborasyon konsernan sanzman klimatik, nimerik e osi defi ki lemonn pe fer fas avek. Msye Osman in donn en apersi nouvo progranm lasistans teknik Sengapour ki viz pour ranforsi kapasite bann pti leta zil ensiler an devlopman. Minis Radegonde ti akonpannyen par Anbasader Ian Madeleine. Premye konser artis Zamaiken Shenseea isi Sesel in fer yer swar, e lafoul ti desann lo Mini Stadium pour al get sa konser. Son bann fans ki li i apel zot Shenians in partaz zot lopinyon avek medya. Pandan son konser yer swar, in dir ki i vreman apresye lakantite fans ki i annan isi e ki i pou retournen lo vakans avek son fanmir. Se avek son son Shenian Anthem ki artis Zamaiken Shenseea ti fer son larantre dan son konser yer swar. Devan lafoul in pas plizyer mesaz, espesyalman lo kote bann madanm, lo lenportans ki zot anmennen dan lasosyete. Trwa dimoun ki'n agree pour donn en interview lo kamera in partaz zot lopinyon lo sa konser. Shenseea in sant en pti pe sanson kot in kapab voice out en bon pe lavwa fanm isi Sesel. E orizinalman, letan lafason ki mannyer in fer son show, ou vwar pour dir ki fanm ki pe kontrole. E mwan, personally, mon enn son biggest fan. E fransman, dir ou, mon vreman look forward pour son show. E ozordi, in fer listwar dan Sesel. E mon vreman apresye lafason ki mannyer tou keksoz in ganny deroule. E in the future, mon ti a kontan bann soz i kontinyen ganny deroul koumsa. General ti best, konmsi ti ok. Premye fwa mon war li, she was really pretty. Me selman, like, mon feel like ti merit sant en pe plis. Konmsi, like, for the amount ki nou peye pour VIP, we deserve more. Selman ti bon, it was a really nice show. Mon really enjoy myself, yeah. Ki bout prefere konmsi ki ou'n pli kontan? Dernyen bout ki'n sante, letan nou tou nou'n alim lalimyer ek nou telefonn, it was really nice. One of the best shows mon'n war dan mon lavi, and yeah, mon pa krwar i annan en show ki pou ranplas sa show ki mon'n war tou dan mon lavi, ou konpran? Yeah. Lekel ou bout prefere ki ler i pe perform? Ler i pe get mwan dan mon lizye. One of the best, man, mon dir ou, yeah. Guns, Tanya, Julia e Jakim ti parmi bann artis lokal ki ti pe performe dan sa konser. Ti osi annan bann DJ ki ti pe met laganm, DMC Extreme ek DJ Big One e osi DJ Giovanni. Organizater sa levennman, Wilson Nancy, in dekrir sa konser konman en sikse. Feedback ki nou pe gannyen so far, tou dimoun i pe sorti happy. Ta dimoun i dir mwan zot lipye i fer mal, degre zot in sote, zot in danse. Pour performance, Shenseea in deliver. E mon krwar crowd osi in war pour dir i annan sa lanmour pour Sesel. All round, konmsi mon kapab dir mersi sa team ki'n par deryer sa, mon Alex avek Terence. Mon krwar la i fer nou katriyenm show ansanm. What's next? Ki bann dimoun ki deryer zot, ki kontan vin zot show i ekspekte? Manman. What next? Nou annan de trwa proze nou pe travay lo la, me selman, ou konnen, parey nou ti fer Gramps ki ti pou en dimansyon en pe pli mature. Sa enn ki la i pou en dimansyon en pe pli zenn, bann zenerasyon. So, apre nou a gete kwa ki Seselwa i demande, e parey nou, nou fer sondaz. Parey la pour le moman, nou annan kontak avek tou artis dan lemonn, mon kapab dir sa, e konmsi nou network ki nou annan a leksteryer, menm Lanmerik, menm, nou kapab anmenn nenport artis ki nou anvi, as long ki i affordable, e nou kapab konmsi pa perdi larzan, me selman at the same time, fer enjoyment pour tou Seselwa. First thing in the morning, your turn. Next line. Good move. Look in the mirror, say, Blessed, Hit and Run. E Lighter ti parmi bann lezot sanson ki Shenseea in performen yer swar. E nou aprezan ariv a lafen bilten pour tanto. Bonswar.